Toist putt sees. Ai, võtame kokku. Oi! Kõige selle raha ei ole, noh! Kas see raha ei ole? Yellow drop to green something. Yellow drop to green something. Nice. See on hea relv. No juhu ma siis hoian selle Erne püssiga, noh. Ta ei ole Erne püss. Sorry. Mees klik. Aa, vend hoiab niimoodi sealt tagant. Van. Is it clear for? You can smoke it. Okay. On left side top. Don't pick me. See oli küll hea aasta, noh. Kõrvalt B. Täitsa putsis, mis ajab. Idiots, guys. You did not have to push that. You could have just hold. Let's go. Don't think, guys. Don't push. Who played on me? Says who? Yeah. B, one is B. Nice. Farm site. Oh, close. Come down. No ei saa! Surma! No, 40 elu. Tähendab 30 elu. Ma peidan. Nisu nik pikata. Backside sai pihta. Kaar, AVP. Oota, üks tuleb junglist. Hello, purple. Oota, ma flängi flankerit. Ma olen nii halb. Oh my god. It's here, purple, it's here, go away. Ei ole. Pommis B. Mida B? Võtsi. Ma ei tea, mis täna toimub. Saaks võib... Oh, teine võimus oli see, et sa oleks saanud lihtsalt peita seal samas kohas, kus ta tuli. Ja siis tapnud selle planteri ära. Või selle taki võtta. See oli Nikko moment. Proovi, Green. Mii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 
random. Cut. Ma flashin midi. Midis mingi kaks venda. Close mid. Ja avi, kaks avi mid. Ära surma saa. Üks on close, teine on boxides. Roo. Ikka päles. No ei normaalne midagi. Täna on minu päev. Ma olen Twitter. My god. Go, go, go!
Milline? Üks on väljas. Fucking meil on veel. Nice. Üks on saidi. Oi, purple idiot, go push! Run! Mul on pomm. Rohda, et ära ei võta nüüd. Mul on pomm. Eeeh! Võttis pommi! Ma sain. Mul on molli ka. Kolm vend on veel, raisk! Mis? Oh, või mis molli see oli? Tõine pommi. Oh, üks siin! Tap ära! Üks see, jälle selle veel. Tap ära ta! Mõtlesin, tap ära! Aaaaah! Kus türa sa killi sõid? Türa legendi läheb panema see venda. Ma jätsin selle sinu peale. Mine flashi siit vaata ja siis mine lihtsalt ringi ka B-s. See tõusin, et ta tõb sinna. Ta jookseb A-sse või? Ta tuleb sealt, võtab pommi, tuleb A-sse. Või ta ei võta pommi! Ta ei võta pommi! Mida ta teeb? Ta proovis sind IQ-da. Ma ütleks, et ma võitsin raundi meile, kutid. Jah, igem võitsin. Pomm! Ol pomm! Ma kiirasin kohe otsa ringi. Jumal lambist ka. Ma lähen pälas siis. Ma olen... Halb smoke. Ta on B mees, ma olen B sain pärdi... Pärdi saab. Kuidas sa mulle pihta lased? Pärast on. Aaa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 
praegu hea imiga need vennad on. Lavi igal pool. Õllegi muuga ei oski mängida. Ferrari piik. Mul see D-ränki vä? Mida vitte? Õige ka. Mul on fucking 2 võitu ja 5. Ja ma saan hea mängida. See on viies. Harl läks sest ära. Sass. Tule saangi need endal. Tule on kuskil minna kerta. Ei, ma lähen erguute kella 10. Ei. Ei. Miks? Teeme Rocket League siis. Teeme. Kas võib ka tulla? No. Aga sul töötab see nüüd. Jah. Aga oota, ma teen endal selle CSGO korda. Ai, ära tee korda. Ma olen kella 10 ära. For me, du. Can you do anyone, do you think? Ma arvan, et täis peaga mängin paremini. See on reaalselt cap. Mis cap? Capi. Nagu Ander on ju. Me olime champid viimati, kui me koos mängisime. Jep, ma nüüd ei teagi, mis ma olen mingi... Kas mul üldse kahtede rängida või? Ma olen ikka veel champ. Ma ei ole vahepeal mängitud. Ma ei saa D-ränki, ma ei saa ränki. Nagu ma lihtsalt olen champ. Meil ikka olid ajaloolised hetked. Id.
Ma olen siin juba. Oi! Squad. Oleme see rohk. Mis mängime? Ränki või? Jep. Mis siis veel? Oi! Agiid ei oska rodad ainult. Mis ei oska? Ma mäng käib juba. Ma lihtsalt roden oma moodi. Aa, see on ränk, okei. Ma ju ütlesin, et see on ränk. Noh, ma sain enda power shotit ka türa selgeks. Oi! Opa. Lihnar, no. Selle hea saveib. Proov ka. See on nii easy save. Vasak, mine vasak, vasak, vasak. Ma olen vasak, ma olen vasak. No kiide ette. Ei, hästi, hästi. Vasak. Oda. Okei. Nägid, jah. Ma saan. Oh, pole pust. Oh my god! Kuidas siis võimalik on? Oh my god. German dude. Nitro. Mul on null, mul null. Ja see. Ei saa. Praegel mul... Skip, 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 noh. Mis ta vittu ma teen, noh. Mis sa tegid? Kolm kord kuumuline. Parem, parem, parem. Ma olen parem. Lähem vasak. Ah, värav. Ma ei saa aru, mis teema on, nad tuleb kahek esi koos. Ei tea. Peaaegu oleks jälle. Ma saan. Oi, no türa, ma tahan liiga palju teha ja siis mulle peres aga. Ai! Andero? Kert. Ma jah, ma et see... Mul oli vähe boosti, siis ma mõtlesin, mul on boosti. Hästi. Küsimärk. Torre. Ma olen kolmas. Okei, näed. Ma ei juhu. Saan. Jah. Ohi! Team play, team play. Oh! Lui, lui. Ta üritan. Jah, väga hea. Saan. Sinu. Lähen tagasi. No anname ühe neile, noh. Teine juba aga. No too ei läinud aru, see toi nii sitte ära on, noh. Jaa, tavai. Siis küll. Järme neid vaja.
Opa! Kas ma segasin teda? Ai, napilt, napilt, napilt. Saan. Ma saan. Andera. Tere, ma teen rõvedal pampina. Sain ne powerset paika. Oi. Mul null. Mul null. Mis toimub? Appi! Oh my god. Mis see küll on? Õssi, raisk, noh! Oi, jah. No, anname neli või? Okei. Ain üks veel. Vasak, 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 vasak. Ma olen vasak. Ma olen parem. Kui... Ei saa palju. No ma ei saa aru. Oi, see on minu! Õõõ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 
Mis asja? Peid. Mul on ka sama küsimus kogu aeg tere. Peid jah. Mine peid. Oh oh. Ai! Ma su... Ma olen jälle surnud. Ma olen rohkem surnud see mäng on. Ei! Dai, dai, dai. Ma lähen. Mis? Ma backflipisin. Ma nõus. Võist lendasin, ma ei saa... Õibla. Nurka. Jaate. Mul sada, mul sada. Mida ma teen? Ma vist tein ära suus. Oh my god, David! Ma rodesin tagasi ja siis juhust ikka tuli palju. Vaata seda, ma mööda seina. Ja lambis... Seal mingi tegi piru ette seal. Ma nii ehmatasin ära. Näe, tätsime mis 3-4 edu ära lihtsalt. Esimene ongi soojendus. Jah. Scheisse! Rander on teemant kaks. Ma olin vist Diamond 3 lõpp, kui parem. Aga need, see on jälle see sama türakott. On näe. On küll jah, see kes tuleb teiseks koha. Scheisse! Oh-oh. Sinu? Sinu? Mina? Sina? Sina? Mera! Väru päin! Fuck, mitte. Tule Ruski eest! Okei. Hea Opa! Panen veel! Oppa, mist? Oi tea! Sa olid vastu mind! Oi, scheisse!
Scheiße mal weicher! Ui! Steph Schultner! LeBron James! DM nagu LeBron Kid! Ui! Tule, mida vittu ma tegin! No ma panin gaasi põhja lenda sinna! Nii need autod liiguvad juba! Tule eest. Haa. Thanks teammate. Mine. Uroo, kui viltu! Haiduken! Ära ole kummul jälle. Pane alla, pane alla. Okei, ma panen kõik. Ette põlevad sa. Ma vaatasin, et kiid on nagu piruette tegemas. Aga jõudi siis jäi. Ossa vana perse. Mida ma teen? Siin on söötiga löök. Siia võib panna. Piima. Tra... näpud teevad midagi teist, noh. Mina tahan ühte ja ei tule, noh. Ma saan. Minu paha. Tuleb. Jookse kiit. Selle võib vast homseks jätta. No ma ei jõua vist nii palju. Üle. Oh my god. Kartuffel. Kiit. Kiit, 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 hüppa. No. Jaa. See keskel kes? Ma olen peale. Lui, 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 peale. Tees. Ei ole. Ma tegin nalja. Siis täna. Päris killega, norm. Rivella. Kurat liiga kiire olin. Oli tore. Mhm. Lui,
hakka koguma pruuklapsi mind. What? Tatsi pruuklaps teha. Tšau. Tšau. Loed mu mõtteid, jah? Jep. Kus sa Arli läks üldse? Aa, ma ei tea. Tartu ikka küsida, tal on ka, jah. Aa, nad on offline. Fast forward CSGO clips. Mul peaksid mingid ärrod olema siin, aga mul nagu ei ole. Kuidas ma need ärrod siia saan? By surprise.
Surja küll, Mugra ka meib tratsessi full satsiga. Artur teeb kompi. No ei, CSGO ma ei ütse või. Mis ma ei tea, no. Tur on nähku kõik mingi magama, no mida aita. Õõõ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